Nyob zoo tag nrho cov niam cov txiv thiab tsoom saib tsoom me phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav coj nej cov niam cov txiv thiab tsoom saib cov me phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus nrog me tub Kuab ncaws npoov ua si, ncaws npoov los yog ncaws npas ua si. Tam sim no me tub Kuab tab tom xyaum ncaws lawm. Me tub Kuab tuaj ua si ib leeg thiab ncaws ib leeg no mas kuj lom zem tshaj plaws li cov niam cov txiv thiab tsoom saib cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Nws tuaj ua si dov, dov ua si thiab ncaws ua si no mas nws lom zem tshaj plaws thiab. Khiav li no, kov li no txhua hnub thiab nws kuj nyiam tshaj plaws li yog. Li ntawd sib coj thiab caw tag nrho sawv daws txhua leej txhua tus los nrog me tub ncaws ua si na. Me tub twb txawj txawj dov npoov ncaws npoov ua si. Lub sij hawm no me tub muaj ib xyoos ntau lawm na. Ces twb txawj txawj nyiam npas nyiam npoov ncaws ua si no mas kuj ua si tau lom zem tshaj plaws luag ntxhi ntxhi khiav mus khiav los li no txhua hnub xwb. Hnub no mas nws nyiam tshaj plaws nws kov kov tawm hws lug txawm yuav kov tawm hws lug thiab sab npaum cas los nws yeej kov txuas ntxiv na. Thaum me twb txawj nyiam npaum li no na. Tsoom saib thiab yog cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus yog ceev qhuav ceev qhuav los ncaws kiag ntxiv. Yog twg los pom lawm no ho sib coj los nrog me tub Kuab ncaws npas thiab dov npas ua si no. Me tub Kuab no dov qeej kawg nkaus li mos mos liab los twb txawj txawj nyiam lub npas no. Txawj txawj nyiam lub npas no, txawj ncaws txawj dov ua si tshaj plaws li no cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus. Nyiam kawg nkaus na. Ncaws kiag nram koj los me tub. Ncaws kiag los tso tsuam ya ncaws kiag los pem no. Nyiam kawg kiag sav, mus mus liab li, nyiam kawg nkaus li no cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg na. Caum ceev qhuav. Coj sawv daws txhua tus los nrog me tub ncaws ua si kom los lom zem rau nej thiab cov phooj ywg. Me tub ncaws ib leeg xwb, yog leej twg khoom thiab nyob hauv tsev xwb los nrog me tub ncaws npas ua si os. Me tub ncaws ib leeg no xwb ces tseem yuav lom zem npaum li cas los nej twb tuaj tsis txhij thiab nyob tsis tshua, tsis tau nrog me tub ncaws nqa los pem no wb ncaws me tub. Tag los nrog me tub ncaws ua si na cov saib sawv daws na, sib coj ncaws ua ke na. Me tub no mas nyiam dov lub npas no thiab nyiam ncaws kawg nkaus tab sis nws ib leeg xwb, nws kuj ua si tas li tas hnub no lub npas no xwb los nws ua si tsis duav li. Caum ceev qhuav. Txhom kiag, txhom kiag, txhom kiag, txhom ceev qhuav, nqa los kawg puag pem no. Ua si tau zoo hlub tshaj plaws no na cov niam cov txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Tag. Ncaws kiag, ncaws kiag, ncaws kiag, ncaws kiag, ncaws kiag, ncaws kiag me tub, ncaws kiag, ncaws kiag, ncaws kiag, ncaws kiag, txhom ceev qhuav pog nrad, pog nram qhov rooj nrad me tub, pog nrad na, miv, miv, pog nrad, pog nrad, los nram no koj tsis los pog nram no, ceev qhuav pog nrad, tub ntxawg. Ncaws kiag los pem no, đá cho mạnh, đá cho mạnh, nhanh, mạnh. Tag, tag, tag. Txhom ceev qhuav. Ncaws kiag. Tsawv nkaus lub npoov tib yuj pov tseg pem no. Tag, tag. Miv nrad, miv, miv, tub Kuab, tub Kuab nram no, no, no. Tag. Kuv coj nej cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws los nrog me tub ua si li no xwb. Peb mam sib ntsib dua daim video txuas ntxiv, nyob zoo nej sawv daws txhua leej txhua tus.